Ya, sekarang kita mempersiapkan ini alat-alat untuk pertandingan sebentar malam. Tangan kiper, sepatu, ada pisau. Nah, terus. Baik sepatu pemain, jersey. Sekarang lagi menuju ke stadion. Stadion. Sekarang kita bertanding pada malam hari. Semoga semua masyarakat Sulawesi Selatan, khususnya supporter PSM, mendoakan kita. Semoga malam ini kita bisa meraih 3 poin. Ewako!